ang ani logini no hamruna musungo tai ani balai no belja go jora rangri kurini bagai mai rong ma tongkha jotane lokoni bagai ang subasu sano amne bagai ani logini no hamruna ni bagai jotane tubana ni bagai ang balai no phan belja go jora balai no wana ang skok sanani panjani phan phaya jora aboni bagai ang sini hastene khaganang rong no subasu sano rangchangni takhoktai bukhukchong norokni bwskango haina hai mangplik belaikino kha sajaknai haikaba kha yokjaknai mangplik kasai pheyoka obo haino bisikolokma romoi takhuk khoroksa tiprasa engei Shombu Debormani belaikino saksori hamya tabuk ekdom tamnaklai belaikino belebelai engei thangka angka tabuk ponchono bini sagrok hamya abni bagino joto thayono talangai joto sak hamnogon talangai mane naikha naimani bisingono tobo phano hamrui maya ingka nukhungni bisingtei jaga joming thung bebakno malma tangthung rangri rok bebano kochok baikya nei nukhungni tei koktuma saiman mani chung ingka takhuk Shombu Debormani kami ingka jirainiya mandai paladum kami o amchaini ta ingka tabuk chung takhuk Shombu Debormani nukhung haiko boba haike choli tongkha oma hai tabuk sak hamyangai jibi sak hamnogo klai tongmani bagai boba haike choli tongjaka angka bini logini banyo ang koglam chalaina angka 10 hagar de lukorokno nungtamo boba hai kokrok lukorok no abono sana musungo pujawo an logi song blai kenyo sak hamyang ma balokha bono silchorogo botolangkha rangkabang no baikha haipano bose joto samung rok khlai nukhungo choliri tonma ba tabuk bosori hamyangni pore ani nukhung blai kenyo sanani tongnani jrai khonai porinani blai kenyo problem mangja tai botabo aro silchoro trangmani poribo 27 tarik ni himikaino oro GB hospital o taise admit ma khayuka angka oro tubu mani pore bini report mangkha liver damage sengja damage sengkha ni chawo damage bolte motamoti ago gi tongkha ni chawta angkai oro to GB bo phai motamoti madam song sar song to song help khaikya bongni je nangmani praino borok bithirok rei tongo haipano borok asuk liver rok ni tui sachong maya dangman saimia haipano asuk success singya ko angkai sini musung ma angkai jeng tesa treatment kaham bai nainani musung ota angka aboni bagai ang hasteni lukorongno khakaham sini hasteni bukong bara kongthai bara rokno wabongna musungo bini bagai kisa suba jagnani bagai ta rangri rongni bagai kaisung wasuk sugyaba sini sakbai asuk mangala khai ingkai lukorongno kobogo bongni help kisa manani bagai emni je tabukni ni logini no bo jaga bo sak ham nok rogo tlang jaka mane kereng busuk jaga kisa prothom kai edisi kherang barot langkha ara 10 din tongboka aro 20-30 hajar motono baikha angkai amni pore kisa koyek mas hamui tongkha hamani pore hingkai no bo saimi nangmaya durbolongo lumo ahirong tongkha angkai buisawo jero mamotlang di silchoro aro emaro khayoi naigi jo tombor bithirok rohrano aro le success nga nahne buisakai bo aro musung jagokha aro boba haine 40-50 hajar rang bayokha angkai aboni chawi bithi ko ekdin pore khaino sudui bodorok sung thangkha angka horni skang 27 tarik angkai detao bo sudui phaijak leya angkai jung mandai hospital trangkha talangmani pore borok aro kono khlaimeya referee dinai GB o nei sawta angka horni detao jung oro tu phaikya GB sak hamno gole mane sal bosorong GB sak hamno go tabuk jora dini 12 din running o chali tongota 12 din ya gulo doctor oktomo report borok tam bo hai hamun da nei sakla 12 dini report hongka borok miya rogo bosong liver ni tesa test khaikya khaimani bisingo borok saw obo hepatitis rok manjak virus sengja jaundice sengja borok asuk khlaimanani sombhob jagya borok haita angkai jeroma toroi tongo haipana asuk success sengya ko emne jaundice otaise komika angkai tayu liver rok to asuk ngyaba aboni bagai jeng bakhati kiya angkai sar songno saka sar song oro khlaimi angkai jengno admission ko khaidi na suti ori disidi ni saka borok sawa suti ori disnai khana ni sa tini jora suti ra nai ni jora tui mane suti no disnai ni me sari ko ang samani am tin chata
फानासुदि थांदि Kenini logini le tamro khai sa. bo kai to ration dilar khai tongo ration khai tongani no kai tabo kai ration nong ni rang so to pai tong mai kha pai tong mai kha hai Kenrok ni besar ko khorong. ani basaka khorong nei khorok saka college oi phayo ta first year last semester angka beri hingga sekra hat class 10 opori tongo Kami hingke norok ni. kami ke baladum para ko stadium gana otan no Hingke tabuk takuk sombuni umur besaka. bi nomor ke 49 years Hingke pachak ni kesar mongo bahino mane lukurok no. Norok ni account Google Pay rok tore tong. tongo binin tongo Bini tong na. Hingke lukurok no pachago nini kesar mungtam tong na. a lukurong no khaka hamrong no hamjang mani bising tui bini Google Pay o kisa misa so bajang nani mosang otang bo taisa hamui bo boino bo haike nei help khai manchi tongo aste o taisa abo hairok ta Belai khano kha khamui phayo mokoli mukti kalai phayo chini buku khoroksa ni tabuk logi yo bahino tabuk jibisa khamnago kalai tabuk o bahaingi tongjaja hamya hingke o bahai hamyang tongmani o jora rogo joto hasteni joto lukurok jotono bono subasu khlaikya hangke bini sak sori hamui phainai borokni hamjakmung haikoba lukurokni hamjakmung ni bisingtei mane khokcha khongnei jotono chuba phaikya hangkeba bini sak sori hamui phainai bini logini taiko jotono phanthonoi tiprasa angei jotono pal khlaiye jotono yapiri thancha khlaiye pal khlaiye jotono chini bukukni logini sombu debormano norok subanani khaidi tinini mangpli omsuk jorting siteng nai tongnai rongno hasini joto lukurok norok subanani ready khlaidi nai tongnai rongno rangchani takuktai bukuk sungno hambai paithago khulumka